Hello. I vekpi in ah damkim tek dingin ah hong lamen ing. Tuni i kikup ding pen bang hiam cih leh i series ahi maw, gualzawh nading thusim nam 50, tuni a gukna hi ta maw. In ah khat pan ngana dong nong ngaihsak uh ka lungdam. In tuni a gukna zong a tawpna dong na ngai inla, kei hong thei nai lote a ding, kei ka min pen Lia Lun Leuh hi ci hong gen nuam ing. In ah kipan pah ni maw. In gualzawh nading thusim i gen ciangin ah nam tampi om, mite i gen dan zong kibang lo maw. In ah a gukna pen bang hiam cih leh thuman taka gamtatna pen gualzawh nading thusim ah a thupi mahmah khat a hong kihel maw. Thuman takin ah gamtatna in vang zong hong pia mahmah maw. In ah nuntakna lawhcinna lianpi i ngah theih nangin ah thuman cihtakna kisam mahmah cih pen a diakdiak ei Zomite laka bang maw, i kilim gen mahmah, ei Zomite pen a thuman a citak mi hi in ah thuman cihtakna pai banga a kuahte hi in ah entel mahmah ding ci ni maw. In ah tuhun cianga bang gen ni ci leng pen thuman citakna a nei mite pen kitawm mahmah zong i kisim thei phial ta maw. In ah a thuman taka a gamtate bang mi tawh kibang lo. In ah amah hih nu gamtat zia lamdang deuh sia, hih pa gamtat zia lamdang deuh sia, kithumansak sia, kici nuam pian ta e maw. In hih leitung luan zia tua dan hi nawn kei, thuman thutak cih zong ahi ciang khat om hi cih dan tawh kitai ta in ah, ahi zongin ah gualzawhna taktak i cih pen mi i muhna, mi hong muh lohna nangawn ah thuman taka i gamtat ciang beka gualzawhna lianpi kingah thei cih kigen nuam hang. Tua bek hi lo mate, ei i thuman i cihtak ciangin ah ei mahmah zong i lungnuam maw. In pek khat pek nih bek i guk khak, ahih kei i nek khak, i bangci dia i nek sim khak bek zong a nek khak i a hih sim ei a di, ei bang a hih sim bang hi a leh thuman lo a i gamtat khat in pen i lung hong nuamsak vet lo e maw. Tua in ah i omdan zong nuamsak lo, i dau zong paisak lo i ciangin ah thuman thutak, thuman cihtakna pen a thupina khatvei kigen kik nuam hang. In tua tawh kisai thupiang taktak nam nih gen khawm ni maw. In ah 2013 kum in ah America ah thupiang taktak bang om hiam cih leh Kansas khua sungah maw, Kansas khua sungah lampi gei ah mi khat in ah khutdawh ngen a a tu zel khat om hi, ama min pen Billy Ray Harris kici maw. In amah pen a nek tom zon nadingah pen lampi gei ah khutdawh ngen a tu zel in ah nisima tua tengah a ngom zel hi ci. Tua khit ciangin ah ni khat bang thu hong piang hiam cih leh hoih taka a kithawi sitset in mipi, a pi suak mahmah maw, a kizem sitset numei khat Billy kiangah hong pai in a hai sungah sum dollar dal 10, dal 10 lai dal nih hong khiasuk maw. Hong khiasuk cianga bang piang hiam cih leh a upmawh lohpi a ama i khutzungbulh maw, diamond ring, ei pau in bang i tam thei lo maw, diamond ring pen hong kiasuk kha in ah, a hianga tua sungah sumtang zong na om khin ahih ciah a ging teng tawh a man thei kha lo. In tua a diamond ring pen i a lawmpa tawh maw a kiten nadinga seihsat le sutsuak ve, zuthawl kipiakna khutbulh maw, in engagement ring na hi ci ciat in ah, tua hun lai bang hi leh 4000 man ci e maw, 4000 kim man ci in ah tam man peuhmah ding maw. Diamond ring hi in ah tua pen hong kiasuk mawk hi ci. A hai sungah sumdal pawlkhat le sumtang pawlkhat om khin ahih cianga tua a kiat lam tua nun zong thei lo, Billy in zong thei lo. Tua teng tawh hong pai in ah nitak a tun cianga Billy in ah a hai sunga sum teng aman sim den ahih ciang maw, a hai sunga sumte pen sim dia hong kipan in ah a et a leh bang hong mu hiam cih leh diamond ring hong mu maw. Hong muh cianga aman zong thei pah lian, aw, hih pen tawm man ken ci. Hih diamond ring zuak hi leng pen ken sum tampi ngah ding in ah tawlkhat sung ne khom ni ngei cih ngaihsutna tawmvei hong nei man e maw. Tua ciang a ngaihsut kik cianga a lungsim hong nuam vet lo in ah, na khawl lo, hih khutbulh pen kei i neihsa hi zenzen lopi, aman hong theih lo ahih hang, ken thuman lo a gamta leng ken hih ka gamtatna a hoih lo thaman thuak kik leng hoih lo zaw ding, thuman takin ah gamta zaw ni ngei ci in ah khensatna hong nei. In ah tua a khutbulh pen tawlkhat sung hong kem maw. Hong kem in aman ama i nasep teng lam gei ah khutdawh ngen a hong om zel in ah i hong pai kik zel maw. Tua leh kha khat khawng a sawt ciangin ah i khutbulh nei nu maw, khutbulh nei numeinu pen Billy kiangah hong pai kik in ah, ama kiangah Billy, ama kiangah bang gen hiam cih leh, nang ka khutbulh na mu kha hiam, na hai sung ahih kei leh na kim na pam ah a kia kha hiam ci-in ah hong dong in ah, Billy in bang gen hiam cih leh ama i, Billy in bang ci hiam cih leh ama i a kep khutbulh pen numeinu hong pia in ah, i mu kha mah ing ei, hih tengah na khutbulh om ei hong ci maw. Tua numeinu zong Billy thupi sa lua ahih ciangah hong pahtawi nuam e maw. Phicin aw amah pen mayor a ci in ah, mayor pen khuapi uk maw, khuapi ukpa i zi na hi ahih ciangin ah, aman bang bawl hiam cih leh hih thu pen i Kansas khuabup sungah tadinsa sungah hong suaksak in ah, tua teng pana mite zong hong a zak ciangah, aw, hih pa mi thupi hi lo maw, aw, a cihtakna, a thumanna thupi ei ci-in ah, ama ding fundraising hong bawl in ah, mite sum hong kidong ziahziah maw, sum hong kidong ziahziah in ah, bangzah ngah hiam cih leh sum 190,000 hong ngah in ah, aman Billy hong ap maw. Hih tengah bang gen nuam pak ka hiam cih leh, Billy pen gentehna a thuman lo taka kalsuan dingin ah, a khutbulh a zuak hi leh zong 4,000 mana ngah, amah a lui a kileisa, used ahih ciang maw, i 4,000 a man pen 4,000 mah ngah zo lo thei, 3,500, a tam pen 4,000 ci mai ni, 4,000 ngah mai thei maw. Thuman lo a gamta, tua ciang amah zong a lungnuam lo ding, kithei hi leh zong kisuasua ding in ah, i kisu thei lai. Ahi hang aman thuman taka a gamtat a leh mipite in a theihpih ciangah a zah tampi ngah in 190,000 bang ngah beh e maw. Thumanna a thupit dan. Tua bek hi lo in ah bang hong piang lai hiam cih leh amah pen tua 190,000 leh pahtawina a pia dinga TV sungah maw, pahtawina a kipiakna pen TV sungah, i news tadinte sungah hong dawk in ah, a suaksak ciangah kum 16 val a kikhenpih, a kimuh, a omkhop lohpih a innkuanpihte in ah hong mukhia in ah, a innkuanpihte in pen hih Billy pen i mangta, a muh loh uh sawt ahih ciangah si khin ta hi in ci ei cih dongah a ngaihsun uh ahi ve. In tuate nangawn in ah, TV pana hong muh ciangah nuam lua in ah amah a innkuanpihte tawh kimu kik kha lai maw, reunited maw. In ah bang thumanna cihtakna pen bang zahtaka thupi hiam cih leh aman gong teihkha nei lai maw. I kipi muhna vang suak ve maw. Vang khat zong aman nei pah, legacy khat a pom hi pah maw. Tua bek hi lo, sum a zah tampi a ngah lai. Tua bek hi lo, a lam sawt veipi tak contact a kingahpih lo, a it mahmah innkuanpihte tawh kimu kik lai. Bang zahtaka manpha mate, hauh pah nading veva ahi lo hang, tua bek nangawn a manpha ahih leh sawt veipi long term a dinga hauh nading, ahih kei leh lawhcin nading, gualzawh nadinga thuman cihtakna pen pomhuai zaw lo hiam cih khatvei ki-remind nuam hang. In a dang tangthu bang hiam cih leh i kikup nop pen tuma kum sawt pek lai in ah thupiang khat mah hi in ah, America na om sang hoih pen le sang minthang penten pen amau i spelling bee ci in ah spelling kidemna nei zel uh maw. In ah a minthang penteng amah a kidemna a neih zelna uh ahi spelling bee ah Rosalie Elliott a cih zong kihel kha maw. In ah South Carolina ah spelling bee kidemna ah Rosalie hun hong tung ta. Hong tun cianga bang piang hiam cih leh thukhenpa in ah amah i a malgawm maw, i judge pa in ah, thukhenpa in ah a vowel a cih spelling pen malgawm dia aman hong sawl maw. In ah Rosalie in zong hong malgawm in ah, a hiang amah pen i a pau pen tanpi lo e, a tanthot pen a malgawmna ABC a simdan pen tanpi lo ahih ciangah hong kitel lo. A masa pen AVOWAL pen a spelling hi in ah, aman a masa pen A maw, E maw a cih pen judge ten ah, thukhenten hong tel lo e maw. Thukhente mi thum hong kikum in ah, hih in pen bang a gen hi zaw ding hiam, A hiam, E hiam ci-a hong kikup vua leh a phi hong ngah thei lo uh, kuaman tel thei lo uh. Tua bek hi lo, tua dana a lem loh ciangah awkhumna hong nei uh in ah, tua a awkhumna a tanphan maw, i recording hong ngaih kik uh ciang zong tua tengah hong kitel lo lailai e. Hong kitel lo lailai ciangah a tawpna ah i a thukhen lianpipa in ah bang khensat hiam cih leh, bangbang hi leh a gen nun mah tel pen ding ahih teh, a thugen nu mah sam ni in ah amah mah thu khensatsak ni ci in ah hong khensat uh. Sin tungah Rosalie hong kahtosak in ah hong dong kik uh. Hong dot kik ciangah John in a numeinu kiangah bang ci hiam cih leh, dena spelling nong malgawm, laimal nong malgawm pen ko tel lo ka hih manun ah, A ci na hiam, E ci na hiam, nong gen thei diam ci-a hong dot cianga, amah zong a kidempih a lawmten seih hun sa lua ta e. Bang hang hiam cih leh tua bekbek in mat tampi tak hong khensat dingin ah, a khatna a nihnate hong kitel ta ding ahih ciang maw. In amau zong lunglut taka hong en in ah hong ngai dide uh e maw. Stage tungah Rosalie a kisap kik hun pen aman a phi thei khin ta e. A tawh a kigelh ahih lam thei khin ta. A khial a a gen ahi a, a man a a gen ahi zong aman a phi thei khin ta ahih cianga, khem le zong ama thu ci pak ni maw. Tua ciang Rosalie in thu tuamtuam zong ngaihsun lo, a dot lian a le thak khat a hong dawng in ah, bang ci hiam cih leh, kei ka dawn pen khial hi, a man a dawng keng, in ken pen bang tawh dawng ka hiam cih leh E tawh dawng kha ing, a phi man pen ken a phi man tawh hong dawng lo in ah E na zang ing a cih cianga, in a judge te in zong lamdang sa lua in ah, tua teng pan a mipite zong awng ziahziah in pahtawina hong pia ziahziah in, aw, hih nu thuman gen ei, hih nu pen citak takin ding ei, in i thuman lo tawh kalsuan nuam kei ci-in ah mipite khat khit khat hong ding ziahziah in, hong pahtawi ziahziah in, amah min pen hong thang mahmah e maw. In amah i thuman cihtakna in ah pahtawina hong ngah kik. In aman khem hi leh a khatna hong ngah kha thei mah ding e maw. A hiangin ah tua amah i khemna a thuman lohna i nungah pen aman min ngah nawn lo ding e, legacy a cih hong nei nawn lo ding maw. Pah i bangci dia zahtakna hong nei nawn lo ding, a khemna thaman in. A hiang aman tua pen a khatna ka ngah kei zongin ah thuman mah pom ning ei, hong ci tang, hong ci ten, hong ci tite ahih cianga aman tua thuman in ah mi khempeuh i lungtang hong la zo mawk e maw. Tua dan mah in ah hih tengah bang kigen nuam i hiam cih leh, ni khat ni ciang a gualzote, a gualzo dingte pen mi i muanna, mi i trust pen kisam mahmah maw. In ah cih thuman, tua trust i ngah theih nadinga thuman le cihtakna pen i pom ngiat kul. Paunak a lian 3 a neu 3 sungah bang gen hiam cih leh, thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah awkin na lungtang sungah gelh in ci e maw. Tua dan mah in ah ei thu upna tawh a kituak mahmah ahih ciangin ah a zuihhuai zaw kan lai maw. Tua ahih ciangin ah khantoh nading, gualzawh nading in mailamah na lianpi i sep sawm ngeingei a le thuman le citak takin ah kalsuan to ni cih a thakin kigen kik nuam hang. Hih kong gen thu pen အောင်မြင်မှုပန်းတိုင်သို့ ခြေလှမ်း 50 a ci a gelh Bhamo Tengphi i gelhkhiat pan kong lak hi cih khatvei hong remind kik nuam ing. A gukna ciang dong nong etsak ka lungdam. A sagihna ah kimu kik ni maw. Mi khat peuhpeuh a ding phattuamna ahi khak a leh ciang hawm sawn hing. Note khempeuh tungah ka lungdam. Bye bye.